U petak rano seno sme prodali, u petak rano seno sme prodali, more proda tata prodanja, prodali sme dva mata. I tuk u sobotu ću ju uspijem dvojno. U sobota rano seno sme propili, u sobota rano seno sme propili, more pije tata pijenja, pijeli sme dva mata. Pije tata pijenja, pijeli sme opa dva. Zašto to? U nedelja rano. Bravo! Dvama sme plakale. Nedelja rano, dvama sme plakali, more plače tata plačenja, plačeli sme dva mata. Браво! Браво и на вас, благодаря ви, този път свършихме. Виж, аз. Това е трудно, че свършихме.